Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku lagi ada di time zone Cipinang Indah Mall. Aku pengen coba main mesin capit nih guys. Kira-kira aku dapat apa aja ya? Oke, kita isi ulang dulu yuk kartunya. Pertama langsung aja kita coba toy soldier yuk guys.
lebih gini dong nih.